Bienvenue dans l'univers enchanteur des contes, où la lumière des étoiles éclaire les ombres les plus profondes et où chaque voyage révèle des secrets oubliés. Aujourd'hui, laissez-vous emporter par l'histoire du Palais des Étoiles, une quête emplie de mystères, de courage et de lumière retrouvée. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez ma voix vous guider à travers des royaumes lointains où les étoiles murmurent des légendes anciennes et où chaque pas rapproche un peu plus de la lumière. En route. Dans le vaste royaume d'ébène, le jour semblait n'être qu'un souvenir lointain. Les montagnes sombres, telles des gardiennes silencieuses, entouraient la cité où le soleil ne perçait plus depuis des décennies. Le ciel, éternellement voilé de nuages d'ardoise, ne laissait filtrer qu'une lumière froide et spectrale. Les torches aux flammes vacillantes étaient devenus les seuls astres des rues pavées, et les habitants marchaient en silence, le regard bas. Chaque nuit, depuis les remparts de son château, le roi Aldéric contemplait cette obscurité infinie, ses mains ridées serrant le marbre glacé. Les étoiles, seules survivantes de la lumière, semblaient vibrer plus intensément, comme pour défier l'ombre envahissante. Aldéric, vieilli par le poids des années et du désespoir, se souvenait des légendes contées au coin des feux. Un palais suspendu dans le ciel où résidaient les étoiles captives. Ses pensées, lourdes et amères, se tournaient vers son fils, le prince Théo, dont l'âme rêveuse cherchait encore des éclats de lumière au-delà des nuages. Les anciens récits murmuraient qu'au-delà des mers et des montagnes, un chemin secret menait au palais des étoiles. Suspendu entre ciel et terre, ce palais n'était visible qu'à ceux qui savaient lire le langage des astres. On disait que ces tours étaient faites d'obsidienne, serties de fragments d'étoiles captives, et que ces jardins flottaient dans un crépuscule éternel. Au cœur du palais régnait la reine immortelle, belle et froide comme une nuit d'hiver, veillant jalousement sur les étoiles emprisonnées. Chaque nuit, lorsque les cieux s'embrasaient, on entendait parfois des murmures légers, comme des plaintes étoilées cherchant à s'échapper. Théo, fasciné par ces légendes, écoutait les conteurs avec une attention fiévreuse, son regard perdu dans l'infini nocturne. Plus il écoutait, plus le désir de libérer la lumière et de briser la malédiction grandissait dans son cœur, tel un feu sous la cendre. La légende n'était plus seulement une histoire,
mais un appel impérieux auquel il ne pouvait plus échapper. Les nuits se succédaient, glaciales et interminables, mais l'esprit de Théo brûlait d'une ardeur nouvelle. Les rêves le hantaient, vision fugace d'un palais éclatant suspendu parmi les étoiles, ses murs luisants d'une lumière douce et irréelle. Chaque matin, les souvenirs de ces songes s'étiolaient comme la brume sous le soleil, mais l'appel demeurait obsédant. Ne pouvant plus supporter le silence pesant du château et les regards éteints des courtisans, Théo se résolut à partir. Un soir, enveloppé dans une cape sombre, il franchit les portes sans un bruit, son cœur battant au rythme des étoiles. Son père, accablé par la douleur, resta immobile sur les remparts, ses yeux ternes suivant la silhouette de son fils disparaître dans les ombres. C'était peut-être là leur dernière chance, et Aldéric le savait. Sous la voûte noire, les étoiles semblaient palpiter plus intensément, comme pour guider les pas du jeune prince vers son destin lumineux. Théo marcha des jours durant, ses bottes usées foulant les sentiers glacés. À l'orée de la forêt des murmures, il trouva une cabane enveloppée d'un manteau de lierre et de givre. À l'intérieur, le sage ermite, voûté par les années, mais dont le regard brillait d'une sagesse ancienne, l'attendait. Sans un mot, il tendit au prince un cristal au reflet changeant, où dansaient des éclats de lumière argentée. Ce cristal capte l'éclat des étoiles, mais garde-toi de le briser, car la lumière est un fardeau autant qu'une bénédiction, murmura-t-il d'une voix lente. Théo, saisissant l'objet avec révérence, sentit une douce chaleur se diffuser dans ses paumes, chassant le froid mordant. Reconnaissant, il s'inclina profondément avant de reprendre sa route, son esprit apaisé par cette bénédiction inattendue. Dans le sillage du prince, le vieillard leva les yeux vers les cieux étoilés, ses lèvres articulant une prière muette. La forêt s'éveillait sous le souffle d'un vent glacé, faisant chanter les branches dénudées. Chaque pas de Théo sur le tapis d'aiguilles brisées semblait troubler un silence ancien. Les ombres des arbres se tordaient, dessinant des griffes sur le sol enneigé. Soudain, une voix douce mais impérieuse s'éleva parmi les feuillages, l'appelant par son nom. Une silhouette éthérée, aux yeux luminescents comme des astres, surgit entre les troncs. La reine des étoiles n'a ni pitié ni mémoire étranger.
Ceux qui cherchent son palais, ils laissent plus que leur vie, avertit-elle, ces mots se fondant dans le souffle du vent. Le regard de Théo ne vacilla pas. Animé par une détermination farouche, il poursuivit sa route, laissant derrière lui les murmures de la forêt et les ombres rampantes qui tentaient de le retenir. Après des jours de marche, Théo atteignit les rives d'une rivière aux eaux limpides et scintillantes. Sous la lumière blafarde des étoiles, chaque ondulation semblait tissée d'argent liquide. Les arbres, bordant les rives, inclinaient leurs branches frémissantes, comme pour écouter les murmures secrets du courant. Des poissons aux écailles phosphorescentes glissaient silencieusement entre les rochers polis, leurs reflets dansant sur le visage fatigué du prince. Poussant un soupir, Théo s'agenouilla et plongea ses mains dans l'eau glacée, le froid mordant dissipant la torpeur qui alourdissait ses membres. Le cristal offert par le sage brillait faiblement sous sa cape, captant les éclats argentés de la rivière. Dans ce moment suspendu, le temps sembla se figer et Théo perçut, au-delà du bruissement de l'eau, une mélodie lointaine et envoûtante, comme un écho du palais des étoiles. Rasséréné, il se releva et poursuivit sa route, l'âme apaisée par cette vision d'argent et de silence. Lorsque l'aube effleura l'horizon d'une timide lueur, Théo se trouva face à une montagne aux flancs lisses et glacés, reflétant les premières lueurs comme un miroir d'obsidienne. Ses pentes abruptes s'élevaient vers les cieux, déchirant les nuages lourds d'un trait de lumière glaciale. Chaque pas sur la glace résonnait d'un écho cristallin, amplifiant la solitude écrasante des lieux. Essoufflé, Théo s'arrêta un instant, son souffle formant des volutes éphémères dans l'air glacé. Puis son regard s'accrocha à un escalier invisible gravé dans la paroi, dont les marches semblaient ciselées par des mains divines. Sa main gantée se posa sur la rambarde de cristal et une onde de chaleur rassurante se diffusa dans tout son être. Inspirant profondément, il s'engagea sur les marches étroites, ses yeux fixés sur le sommet embrasé par les étoiles. Le silence, profond et solennel, n'était troublé que par le craquement subtil de la glace sous ses pas. Au sommet de la montagne, là où l'air se faisait plus fin et plus pur, Théo fut accueilli par des créatures d'une beauté inhumaine. Leurs ailes cristallines
pareils à des vitraux teintés d'or et d'azur, diffusaient une lumière douce et vibrante. Leurs yeux, sans pupilles, brillaient comme des diamants noirs, scrutant l'âme du prince avec une intensité glaciale. L'une d'elles s'avança, ses ailes déployées, créant des halos irisés dans la pénombre. Aucun mortel ne passe sans offrir un éclat d'âme, murmura-t-elle, sa voix tintant comme une cloche lointaine. Théo, les mains tremblantes, dévoila le cristal offert par le sage. À sa lumière vacillante, les gardiennes s'inclinèrent légèrement, ouvrant une porte de lumière dans la paroi de verre. Un frisson parcourut Théo, mais sa détermination resta inébranlable. D'un pas lent mais résolu, il franchit le seuil éthéré, laissant derrière lui les gardiennes silencieuses et la montagne endormie. Théo se retrouva alors sur un pont fait de brumes et de lumière, suspendu entre ciel et terre. Le vide insondable s'étendait sous ses pieds, obscur et froid, tandis que les volutes argentées du pont serpentaient vers l'infini. Chaque pas faisait naître des ondulations luminescentes qui s'évanouissaient aussitôt. Le vent, glacé et mordant, s'engouffrait dans sa cape, sifflant des chants anciens aux accents mélancoliques. Le regard rivé vers l'horizon, Théo avançait lentement, les mains crispées sur le cristal qui émettait une lueur rassurante. À mesure qu'il progressait, les étoiles semblaient se rapprocher, pulsant comme des cœurs palpitants dans l'immensité nocturne. Loin derrière lui, la montagne de verre disparaissait peu à peu, avalée par les ténèbres. Devant, les contours du palais des étoiles se dessinaient, majestueux et terrifiants à la fois, illuminant la nuit d'une clarté spectrale. Le palais des étoiles s'élevait en silence, ses tours noires et luisantes perçant les cieux étoilés. Ses murs, sertis de gemmes scintillantes, diffusaient une lumière douce mais impérieuse. Des arches gothiques, finement sculptées, enlacées en un bailli d'ombres et de clarté. Les jardins suspendus, baignés dans une lumière irisée, bruissaient d'une vie étrange et silencieuse, où des fleurs aux pétales luminescents s'épanouissaient sans jamais se faner. Les étoiles, prisonnières des vitraux sombres, brillaient d'une lueur morne, leurs éclats voilés par des chaînes d'obsidienne. Théo,
Le souffle court, franchit les portes massives sculptées de constellations et pénétra dans une salle immense où le silence régnait en maître. Au centre trônait la reine des étoiles, drapée d'une robe noire constellée de diamants. Son regard, glacé et insondable, se posa sur le prince avec une lenteur calculée. L'ombre d'un sourire effleura ses lèvres pâles, laissant deviner un secret ancien, tissé d'ombre et de lumière. Au centre de la salle se trouvait un siège immense, sculpté dans l'obsidienne pure, dont les accoudoirs semblaient dévorer la lumière. La reine des étoiles y était assise, son regard glacial posé sur Théo, scrutant chaque nuance de son âme. Derrière elle, des colonnes d'onyx s'élevaient jusqu'à disparaître dans une voûte étoilée, où des constellations mouvantes traçaient des arabesques mystérieuses. Sa voix s'éleva, douce et tranchante à la fois, comme le frôlement d'une lame sur le verre. Pourquoi viens-tu troubler l'éternité, prince égaré? Théo, bien que tremblant, soutint ce regard de glace, ses mains serrant le cristal qui pulsait faiblement. Il parla de lumière et d'ombre, de la nuit éternelle qui rongeait son royaume et des étoiles emprisonnées. La reine, impassible, leva légèrement la main, et aussitôt les chaînes d'obsidienne scintillèrent, vibrant d'une lueur sourde. Le silence, dense et oppressant, pesait sur les épaules de Théo comme un manteau d'acier. Le regard de la reine s'adoucit imperceptiblement et un sourire glacial effleura ses lèvres pâles. Chaque lumière a un prix, murmura-t-elle. Elle tendit alors une main diaphane, paume ouverte, révélant une étoile minuscule, palpitante comme un cœur vivant. Libérer les étoiles exige un sacrifice. Le cristal que tu détiens ou ton âme? Théo, le souffle coupé, sentit son cœur s'emballer. Le cristal, objet fragile et lumineux, semblait aspirer le peu de lumière qui filtrait dans la salle. Les murs d'onyx reflétaient leurs silhouettes, tordues et fantomatiques. Le silence devenait insoutenable, chaque seconde s'étirant comme une éternité. Après une hésitation poignante, Théo tendit le cristal, ses mains tremblant sous le poids de sa décision. La reine,
referma ses doigts délicats autour de l'objet, et aussitôt une onde lumineuse envahit la salle, dissipant un instant les ombres qui la peuplaient. Conduisant Théo dans une galerie infinie, la reine s'arrêtait parfois devant des miroirs sertis de gemmes étincelantes. Chaque surface réfléchissante semblait contenir un fragment d'étoile, des éclats lumineux dansant au cœur du verre. En s'approchant d'un miroir plus vaste que les autres, Théo perçut une scène. Il vit son royaume baigné d'une lumière dorée, les visages des habitants illuminés par l'aube retrouvée. Son cœur se serra d'un espoir nouveau. Mais dans un autre miroir, l'ombre régnait, dévorant palais et cités sous un ciel noir comme l'encre. La reine, impassible, observait ses réactions, ses yeux glacés luisant de curiosité. Chaque étoile libérée fait pencher la balance entre lumière et ténèbres, déclara-t-elle d'une voix douce et menaçante. Théo, hypnotisé par ces visions contradictoires, sentait le vertige l'assaillir, tiraillé entre espoir et désespoir. Au cœur du palais des étoiles se dressait un autel de cristal, irradiant d'une clarté apaisante. La reine y conduisit Théo, ses pas glissant sans bruit sur le marbre poli. Au-dessus de l'autel, une couronne d'étoiles flottait, reliée par des fils d'or si fins qu'ils semblaient tissés par la lumière elle-même. Jure de briser les chaînes par le sang et par l'ombre, et la lumière t'appartiendra, chuchota la reine, sa voix résonnant comme un écho lointain. Le cristal, tenu par ses mains délicates, émettait des pulsations scintillantes. Théo, inclinant la tête en signe d'acceptation, le serment prononcé, un souffle chaud traversa la salle, emportant avec lui les ombres les plus tenaces. La reine sourit imperceptiblement, ses doigts fins relâchant le cristal qui s'éleva doucement, auréolé d'une lumière dorée. À l'instant où le serment fut scellé, le palais des étoiles vibra d'une énergie nouvelle. Les murs d'obsidienne, jusqu'alors noirs et froids, s'irisèrent de reflets dorés, et les étoiles emprisonnées s'embrasèrent d'un éclat retrouvé. Théo, submergé par cette lumière douce et aveuglante, sentit son esprit se dissoudre un instant dans cette clarté infinie. Chaque souffle semblait plus léger, chaque pensée plus pure. La reine, immobile, observait ce spectacle
avec une indifférence souveraine. Ses yeux d'onyx fixaient le prince sans un mot, comme si l'éclat retrouvé des étoiles ne parvenait pas à percer la glace qui l'enveloppait. Un instant, le regard de Théo croisa celui de la plus brillante des étoiles emprisonnées, et il crut y lire une prière silencieuse, une supplique désespérée d'échapper aux ténèbres. Inspiré par cette lueur d'espoir, le prince raffermit sa prise sur le cristal, prêt à affronter les épreuves qui l'attendaient. Les murs du palais s'ouvrirent dans un grondement sourd, révélant une salle immense où des chaînes d'obsidienne, noires et luisantes, s'entrelaçaient comme des racines maudites. Elles suspendaient des étoiles captives dont l'éclat palpitait faiblement, filtré par le voile ténébreux qui les emprisonnait. La reine, impassible, désigna l'une d'elles d'un geste délicat. « Libère une étoile, et tu seras libre. Mais attention, prince, chaque chaîne brisée demande un sacrifice, murmura-t-elle. Le cristal, dans les mains de Théo, vibra doucement, comme réchauffé par un souffle invisible. Le prince hésita, le regard fixé sur l'étoile la plus brillante, celle dont la lumière perçait par intermittence le cadran d'ombre. Inspirant profondément, il leva le cristal et le frappa contre une chaîne épaisse. Un craquement résonna, suivi d'une onde lumineuse qui balaya la salle. L'étoile, enfin libre, s'éleva lentement, inondant l'espace d'une douce clarté apaisante. Mais aussitôt, Théo sentit ses forces l'abandonner, son âme aspirée en partie par l'ombre qui persistait, affamée et insatiable. À peine l'étoile avait-elle retrouvé sa liberté qu'un souffle glacial envahit la salle. Les chaînes d'obsidienne, comme animées d'une vie propre, se dressèrent dans un tintement métallique, prêtes à saisir le prince. Théo, les jambes flageolantes, recula d'un pas, son regard affolé cherchant une issue. La reine, toujours figée dans sa beauté froide, esquissa un sourire imperceptible. Chaque lumière ravive les ombres, prince. Que choisis-tu, la clarté ou la nuit éternelle? Sa voix douce mais tranchante se répercuta contre les parois d'onyx. Théo, les mains tremblantes, resserra sa prise sur le cristal désormais fissuré. Son cœur battait comme un tambour, et dans le silence oppressant, il crut percevoir des murmures, comme des plaintes évanescentes d'étoiles encore captives. Inspirant profondément, il ferma les yeux et leva de nouveau le cristal, prêt à briser d'autres chaînes, quitte à y laisser son âme.
Les chaînes d'obsidienne tombèrent une à une dans un fracas sourd, et chaque étoile libérée illuminait la salle d'une clarté croissante. Théo, à bout de force, sentait ses jambes vaciller, ses mains couvertes de coupures et d'ombres rampantes. Ses paupières lourdes se fermèrent un instant, et des souvenirs d'un royaume baigné de lumière lui revinrent, doux et lointains. La reine, son sourire figé, s'avança d'un pas fluide. « Il reste une chaîne, prince, la plus lourde, la plus ancienne, » murmura-t-elle. Au centre de la salle, une étoile solitaire, celle plus brillante que les autres, palpitait doucement. Théo, haletant, avança d'un pas titubant. Son regard s'accrocha à l'éclat incandescent, et il comprit. Cette étoile, c'était l'âme même du royaume, emprisonné depuis des siècles. Dans un dernier élan, il fracassa le cristal contre la chaîne noire, et une onde lumineuse déferla, emportant tout, ténèbres et lumière confondues. La salle disparut, ne laissant qu'un éclat d'or flottant dans l'obscurité. Les ténèbres se dissipèrent peu à peu, comme un voile déchiré par le vent. Théo, étendu sur un sol glacé, ouvrit lentement les yeux. Un ciel d'azur, pur et infini, s'étendait au-dessus de lui, parsemé d'étoiles encore vacillantes. Le palais d'obsidienne n'était plus qu'un souvenir brisé, et les étoiles, enfin libres, scintillaient avec une intensité nouvelle. Le vent, doux et tiède, portait des effluves de jasmin et de pin comme une caresse rassurante. Théo, tremblant et épuisé, se redressa difficilement. Au loin, les contours familiers du royaume d'ébène se dessinaient, baignés dans une lumière dorée d'un matin renaissant. Les rivières miroitaient comme des rubans d'argent, et les montagnes sombres s'illuminaient à présent de reflets d'or. L'aube, enfin, avait brisé le joug des ténèbres. Une larme chaude glissa sur la joue du prince, mêlant douceur et soulagement. Dans son poing crispé, le cristal brisé diffusait encore une faible lueur, comme un dernier souffle d'éternité. Le retour de Théo fut accueilli par des cris de joie et des larmes sincères. Les habitants, leurs visages illuminés par la lumière retrouvée, se pressaient autour de lui, les mains tendues en une prière muette. Les cloches des temples carillonnaient dans l'air limpide, emportant avec elles le souvenir des ténèbres révolues. Au sommet du palais, le roi Aldéric, vieilli par l'attente et le désespoir, accueillit son fils dans une étreinte tremblante. Le regard de Théo, voilé de fatigue et d'émotion, se perdit un instant dans l'horizon doré
où les étoiles, libres à nouveau, brillaient d'une clarté éclatante. Le cristal, réduit à une poussière scintillante entre ses doigts, s'évanouit doucement, absorbé par la lumière du matin. Le vent, tiède et léger, portait encore des échos lointains, des murmures d'étoiles et de rêves accomplis. Et tandis que le soleil s'élevait lentement, dorant les toits et les visages souriants, Théo comprit que chaque étoile libérée avait ravivé l'âme du royaume, scellant à jamais la promesse d'un avenir baigné de lumière. Ainsi s'achève le voyage de Théo au cœur du palais des étoiles, où ténèbres et lumières se sont affrontées pour illuminer un royaume endormi. Merci d'avoir partagé ce moment de douceur et d'évasion. J'espère que cette histoire vous a apporté un peu de sérénité et d'apaisement. N'hésitez pas à vous abonner pour découvrir d'autres contes qui apaisent l'âme et invitent au rêve. Laissez un pouce bleu et un commentaire si cette histoire vous a touché. Je vous souhaite une nuit paisible, bercée par la lueur des étoiles. À bientôt.